بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. Kabi nakawa' natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal niya ini-declare in katan kitaniyu matay. Datungan sin malakal maut. Amuna yan in كل نفس ذائقة الموت. Wayruun makabin kātu'niyu. Amura kuman, na way kitaniyu nakahati kunu' kitaniyu kawaun sin malakal maut. Wayruun hambuuk kātu'niyu nakaingat sa unu year, unu month, unu adlaw. Way kitaniyu nakahati. Malaingkan in kamatay, biya' kahantang naka-declare na sin Allah kamatay sin katan-katan. كل نفس ذائقة الموت. Patayun kitaniyu sin Allah di ha dunya. Unu in hikmat, mayta' kitaniyu patayun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kitaniyu makahati sa kimugdan in amal mu atawa wala'. Amuna yan in number one a sikreto sin mayta' patayun kitaniyu sin Allah. Pasal di' mu kaingatan in kimugdan in pag-agama mu, pagsambahayang mu, iyasa tabiya' na ha ulihan sin kamatay mu. Hangkan na yadtu patayun kaw. Kasupaya mu kaingatan in amal mu yan tiyayma' sin Allah. Supaya mu kaingatan in amal mu pila tahun wala' tiyayma' sin Allah. Karungug kitaniyu sa hadith, 60 years in nagsambahayang maskin hambuuk waktu wala' tiyayma' sin Allah. 60 years. Kānuman tahun nagsambahayang. In meaning niya, naubus in umul niya ha pagsambahayang. Ubus bayta' sin Rasulullah, maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah. Maskin hambuuk waktu. Laung sin manga sahaba, "Mayta' yadtu ya Rasulullah?" Laung niya, awn yadtu wala' kimugdan in pagsujud atawa pagruku'. Ruku' iban sujud, maskin hawnu na duun. 60 years, duun na siya naglaas ha pagsambahayang. In makadihil problema, maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah. Yan in makabugat tuwan ha pag-agama. Tuman yadtu da. Hangkan na in, ini sample sin Nabi Muhammad in life natu'. Ha biya' dān mabuntul. Straight. Pakid-pakid, left, right. Manaud in manawag-tawag sa karikaw. Left, right. Mataud tuud in manawag-tawag sa karikaw. Allahu Akbar. Di' kaw kamu, sud kaw mari. In iman pa Allah, laung sin iman pa Allah, sige na, ayaw kaw maglingi-lingi. Sige, straight. Ubus, in duun na in sa unahan, Qur'an laung sin Rasulullah, manawag kaymu sa karina kaw, diritsu, diritsu kaw, diritsu kaw laung sin Qur'an. Iman in amu ini biya' kahantang magtuud kaymu sa, sige na, ayaw kaw maglingi. Na. In duun sa unahan, Qur'an in manawag-tawag kaymu, karina kaw, us-us na kaw mari. In critical laung sin Rasulullah, makawa' ka sin manawag-tawag pakid-pakid yaun. Hapit pa kaw mari pagkapi, Allahu Akbar. Hapit kaw magkapi, hapit pa kaw mari. Yan in critical. Right pa left, amu manawag-tawag kaymu, katan duun biya' kahantang tent. Manawag kaymu sa kari kaw, na awn saytan niya, laung sin Rasul, awn saytan niya manawag-tawag, kari kaw. Amu na yan bihaun in banu sin manga grupu, gimuwa' bihaun. Ginis-ginisan ni pangan sin grupu, laung niya, "Kari kaw kami, kamu in kimugdan." Apabila makawa' kaw, ka makalamud kaw, nakalamud ka sa grupu sin saytan. Pasal laung sin Rasul, kailangan ayaw ka maglingi-lingi, diritsu-diritsu. Ha unahan manawag-tawag Qur'an. Ha ulihan amu ini biya' magtuud kaymu, iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in iman pa Allah yaun tuwan na kailangan check-un. Kagana-gana in magtuud kaymu na iman, siya pa rumakay mu sa, hapiti. Hapit kaw duun. Disgrasya kaw. Hangkan na kailangan check up in iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in meaning sin iman pa Allah? Panawahid pa Allah. Amuna yan in umbul satu ha ilmu' sa dunya, ha inibutang sin Allah ha dunya. Ilmu' tawhid. Kailangan kaingatan sin kada isa katu'taniyu fardu ain, individual. Ilmu' tawhid, individual. Ilmu' fikihi, fardu kifaya. Awn na makaingat duwa tulu, okay na. Okay na yan, okay na. Ugara ilmu' tawhid, individual. Usug iban babai kailangan humati sa ilmu' tawhid. Amuna yan in ni'mat dakula' sin Allah, inibutang niya pa dunya. Unu in ilmu' tawhid? Kailangan masawa in panghati mu sa tungka parkala'. Ampa kaw nakakawa' sa ilmu' tawhid ay insaktu. I-check niyu, ah. Ika number one na kailangan na kaingatan mu in katantan makhluk kikita' mu sa babaw sin dunya, sibu' da in langit iban lupa' na makasud kanila, wayruun na papanjari, ya sa tabiya' na tunggal in Allah. Amu in laung niya ilmu' tawhid. Okay, okay, ah. Di' pwede mamung kitaniyu sa, ay niyan piyapanjari sin scientist. Di', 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 di'. In katantan, amu ini, kikita' natu' ha babaw sin dunya, ang manga makhluk, ayaw katuud magpasud awn pa napapanjari, ha dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunggal in laung na napapanjari. May ustad, sino papanjari sa plane? Allah. Mayta' laung niya, Allah in yan, hinang sin manga scientist. Way lamud sin Allah duun. In question, hawnu mu kiyawa' in manga kapanyapan sin plane? Di' ba di' sa makhluk sin Allah? In scientist yadtu napapanjari sa plane, sino napapanjari kaniya? Wah. Allah. Kaya, in yan na tawhid, tumtuma niyu. In resulta sin yan na tawhid, apabila kaingatan mu in yan, apabila kaw huminang sa ibadat, sambahayang, puasa, zakat, hajj, na kailangan na makarihil kaymu, kananaman mu in 100% pagmamahal mu sa daakan sin Allah. 100%. Amu in laung niya kamalul mahabbah. Kailangan mitik sa pangatayan mu in hinang mu in hinang, pasal dimagpak in lasa mu sa Allah, iban dimagpak in baya' mu sa daakan niya. Di' ta bukun sa nila amal. Sample, nagsambahayang ka sa subu, nagdugdug. Unu man ini, mayta' ini, di' pa ini butang sin Allah subu ini sa makabati kita. Para santo na pagtug. Malaingkan, nagsambahayang na man sa subu, malaingkan nagdugdug. Unu, tabukun sin Allah yadtu, di', pasal nalawa' in kamalul mahabbah. 100%, kiyabayaan mu in hinang yan. Harakan niya. Yani kailangan na. Hangkan na in first basahun mu sa pagsambahayang, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Piyudji mu in Allah pasal dimagpak in lasa niya kaymu. Mayta' yadtu, in katan-katan piyapanjari niya mari pa dunya, pasal para kaymu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In meaning niya laung sin manga ulama, maksud niya yan, kamalul mahabbah. Pagbigkas mu, pagbasa mu sa Alhamdulillah, gumuwa' magtuy sa pangatayan mu in hinang yaun, 100% kiyabayaan mu. Na mika kiyarugalan mu. Nagdihil kaw zakat, nagdubdub. Mayta' man ini, ini rak pa sin way magdihil pa zakat ini, baka kulang sa sin. Liyaul aku mag-usaha. Mayta' ini magdihil pa. Malaingkan magdihil naman kaw, malaingkan medyo wala' kaw, yan. Way, di' ta bukun sin Allah, pasal bukun 100% in lasa mu sa hinang mu yan. Okay, apabila dumihil kaw, pasal laung mu daakan sin Allah. Amu na in sabab, akasud ta pa surga'. Hati niya 100% in lasa mu sa hinang. Umika 50-50, di' ta bukun sin Allah. Di', di', di'. Yan in tawag duun yan, tawhidul rububiyyah. Katan-katan kikita' natu' ha babaw sin dunya ini, ha langit, sa baba', sambil baran mu, di' mitik sa pangatayan mu, awn pa napapanjari dugaing sa. Okay, ha? In resulta niya, apabila tumarrang sa akal mu in yan, 100% in lasa mu pa Allah. 100%, Allahu Akbar. Ha? Karima kaun sin akal ta pari, apabila riha manusiya' pa manusiya'. Dimagpak in lasa sin tau kaymu. Ubus di' mu siya kalasahan, di' mu siya kabayaan. Abnormal. Katan-katan kailangan mu irihil na sin tau kaymu. Allahu Akbar. Ubus paglubak ini, karugalan mu siya. Nakapakay in utuk kabiyan. Allahu Akbar. Adat sin manusiya', in tiyap-tiyap lumasa kaniya, kalasahan niya da isab. Yan, jibilla laung sin bahasa Arab. Adat sin manusiya'. Kaya, na apabila kaingatan natu' tawhidur rububiyyah, dimagpak in lasa sin Allah kaymu pasal, katan-katan kikita' natu' ini makhluk, hinang niya para kaymu. Bukun para kaniya. In ulan, in tsuga, in dagat, in isda', in manga kaprutasan, hinang sin Allah para kaymu, bukun para kansiyu. Hinang sin Allah in manga kahayup-hayupan para kaymu, makaun mu. Ha? Apabila biya' yadtu in sumud sa akal mu, gumuwa' in 100% alasa mu kaniya. Apabila in manusiya' kakalasahan niya in Allah, kalasahan da isab sin manusiya' in daakan sin Allah. Katuran niyu ba, pamamanusiya', apabila dakung ka sin kalasahan, malasa kaymu. Katan-katan kabayaan mu, idihil niya. Katan problema mu, tabangan kaniya. Ubus dakung kaniya. Di' makaabut 1 minute, in pangdak niya kaymu, dumagan kaw maghinang sa daakan niya. Mayta' yadtu, sobra baya' mu, kalasahan mu tuud, amu ini daakan niya. Pasal, mayta' yadtu, kalasahan mu in nangdak. Hangkan na kailangan tuud kaingatan natu' in Allah. Kaura sa kaingatan natu', kumusug in iman natu', kumusug. Bukan na oras sa wayruun pangira mu sa Allah. Dumugang in kaignoranti mu ha agama Islam. Dumugang. Ya. Number two. Number two. Amu in sin tawhid, kailangan implement natu'. Pasal pardu ain. Individual, babai iban usug. Kailangan katan paghinang mu ha daakan pa Allah. Daakan sin Allah kaymu sambahayang, puasa, haj, zakat. Kailangan 100% karna' pa Allah. Pero kain. Amu na isab in tiyawag sin manga ulama tawhidul uluhiyah. Katan-katan ibadat mu pa Allah, action mu, sumba pa Allah, ibut-ibut. Ayaw mu tuud pasuri ha karna' dugaing pa Allah. Malaingkan amu na ini kabugaan sin Nabi Muhammad sa ulihan sin panahun. Akhirul zaman kita ini. In kabugaan ku laung sin Rasul dumatung sa manga ummat ku, 50-50. Unu in sin 50-50? 50 in karna' kaniya, 50 in karna' pa tau. Allahu Akbar. Biya' diin. Dihilan ta kamu sample practical. Katan kitaniyu way na tabiya'. Tiyu-tiyu ra in dikugdanan. Allahu Akbar. Hangka rakaat in maubus niya ha sambahayang, in akal niya harap pa bangkiruhan. Harap pa hinang. Allahu Akbar. Unu ba in motor ku yadtu, nalak ku in driver niya atawa wala'? Allahu Akbar. Hati niya, na-divide in niyat mu. Allahu Akbar. Pila in nausaha ku kaina, atawa kaina kabi, atawa kahapun, pila in nausaha ku. Divide. Apabila ma-divide in akal mu sa pagsambahayang, harap madtu pa Allah in 50, harap pa dugaing in 50, di' ta bukun sin Allah. Di'. Hangkan mataud-taud na nagsasambahayang laul. Unu in dalil natu' laung sin Nabi Muhammad in hangkasap ini magsambahayang, hangkasap, sibu' sa action. Malaingkan bukun sibu' sa pahala'. Hangkasap. Sibu' sa ruku'. Sibu' sa rap. Sibu' sa pagsujud. Katan-katan sibu' sa action. Malaingkan laung sin Rasul, bukun sibu' sa pahala'. Awn duun 100, awn duun 80, awn duun 70, awn duun 60, awn duun 50, awn duun 30, awn duun 20, awn duun 10, awn duun 0. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Ay, nakasalalay sa akal mu. Allahu Akbar. Unu ba, pirmaminti akal mu duun atawa limupad? Awn na tabiya' niya kakatan kitaniyu pagka kayta bukun niya biya' yan. Nagsambahayang, way ibayad sa ilaw. Allahu Akbar. Hawnu na aku makakawa' sa ibayad sa ilaw? Napulak ka na sa biya' akal mu. Unu in solution? Sa' di' malaway akal mu. Kaingatan mu in meaning sin Allahu Akbar. Kami ka nagsambahayang ka lang maskin Allahu Akbar di' mu kaingatan. Lupad madtu, lupad mari in akal mu. Unu in meaning sin Allahu Akbar? In yan, pag-iyan mu sa Allahu Akbar, simud na kaw sa sambahayang. Nagharapay na kamu pa Allah. Nagbayta' na kaw sa Allahu Akbar. Allah, wayruun akal ku yadtu biya' harap mawn kaymu. Pasal ikaw in pinaka number one, pinakabalagku'. In katan-katan problema ku sa dunya, wala'. Bukit. Unu in meaning sin Allahu Akbar? Nami ka Allahu Akbar. Miyadtu pa bangkiluhan sa tindahan mu. Di' bukun Allahu Akbar. Allah, bangkiluhan Akbar. Ini bayta' mu. Allahu Akbar. Usaha Akbar. Ayaw bayta' Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan in katarangan niya. Apabila in pagsambahayang mu ka mas malaggu' kaymu in dunya, asibi da in Allah kaymu, ayaw ka tuud mamung sa Allahu Akbar, kapakaputing kaw. Allahu Akbar. Ipamung mu, apabila sasat ka sin asawa mu sa pagsambahayang mu, asawa Akbar. Ay, Allah, Allah, makaputing kaw. Pasal meaning sin Allahu Akbar, way na pikilan ku, way na akal ku, yadtu biya' na harap pa Allah. In katan-katan problema ku sa dunya, ay bukit. Pasal bukun Akbar. Nami ka in akal mu dunya. In sarang-sarang apa ipamung mu pa, supaya di' kaw makaputing dunya Akbar. Supaya biya' tu. Allahu Akbar. Kita' niyu, ah. Na aturan niyu, na i-check niyu in sarili niyu pagsambahayang. I-check niyu. Hangkan na nasubu si Imam Ahmad. Imam Ahmad na unu in hinangun apabila lumupad. Na laung niya, lawaga in makabalik. Lawaga in makabalik, laung niya. Apa siya makabalik? Kami kari makabalik, laung ni Imam Ahmad, balik kaw magsambahayang ka, wala' tiya imasin sambahayang, wala'. Amu biya' na. Awn pa yan magsambahayang, ampa nakabalik in akal niya, nakaubus na magsalam. Assalamu alaykum, wassalam. Naubus na. Wala', wala' di akal niya. Na bukun na jamaa mu ka maskin imam. Hangkan na in imam yaun, na di' niya na kaingatan pila ka rakaat. Mayta' yadtu naglupad in akal niya. Naglupad. Allahu Akbar. Timindug in imam sa ikalima ka rakaat. Mayta' yadtu? Naglupad in akal. Hangkan na in laung sin manga ulama, apabila in imam kaw problema niya, ayaw kaw mag-imam. Lawag ka sa mag-imam. Allahu Akbar. Apabila awn trouble sa pamilya, trouble sa unu-unu, ayaw kaw mag-imam. Pasal mayta', lumupad in akal mu harap madtu pa problema. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na kailangan tuud sa ibadat natu' in 100% karna' Allah. Pasal amuna yan tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' tabukun sin Allah 50 kaniya, 50 sa makhluk niya. Di'. Di' taymaun. Basta ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, halimbawa, sampulan ta kamu sa matarang, puasa. Dimatung in Ramadan, na laung niya magpuasa kita. Kailangan yan 100%. Di' pwede magpuasa kita pasal laung niya, malanang pagpabuka sa masjid. Karna' Allah in pagpuasa ku, malaingkan awn manga 30% pasal malanang in pagpabuka sa masjid, kakanding, kada dum. Di' kita laung niya, di' sila magpakaun, bukun nagpupuasa na, magpuasa na aku. Amu in meaning sin bukun karna' Allah. Hawnu karna'? Karna' kambing. Allahu Akbar. Yan in critical. Amuna ini in manga tau Makkah napalpak. Teman-teman niyu. Napalpak sa yan at-tawhid. In tau Makkah nagkaagad sa in katan-katan in makhluk ini, in napapanjari Allah. Tau Makkah manga amaun sin Rasul, si Abu Jahal, si Abu Lahab, asubuhun mu, hisiyu in napapanjari sa langit, laung niya, Allah. Hisiyu in napapanjari sa lupa', Allah. Malaingkan asubuhun, hisiyu in siyujudan niyu, hay laung niya si Lat iban si Uzza, maglabay duun. Allahu Akbar. Napalpak sila sa tawhidul uluhiyah. Unu in hinang sin Nabi Muhammad, piyagbunu' sin Nabi Muhammad sila. Wayruun nakaagpang pa Nabi Muhammad in nagkaagad sila sa Allah, sa Allah in napapanjari. Piyagbunu' sin Nabi Muhammad, agun-agun maubus in manga leader, piyatay sin Nabi Muhammad sa Badr. Nagkaagad sila. Hisiyu in napapanjari sa lupa'? Allah. Isambung nila Allah. Hisiyu in napapanjari sa langit? Allah. Hisiyu in napapanjari kaymu? Allah. Hisiyu in siyumba mu? Laung niya si Lat iban si Uzza. Allahu Akbar. Na kawaan niyu bihaun, uturun natu' mari katu'taniyu, in situation. Di' ba sambil bihaun, biya' ini situation sin kamatauran katu'. Umika awn lindol, in di' magsambahayang, mas makusug pa in kapambung niya sa la ilaha illallah. Maghibal pa in ū niya. Sambil magsadaka pa, magdaa sa bugas iban itlug. La ilaha illallah laung niya. Malarak na in dunya. Balik ka di' magsambahayang. Biya' tuud isab in situation sin yan, sa situation sin tau Makkah. Allahu Akbar. Okay. Kaw na tuud. In kailangan yan, makasud sa pangatayan natu' in tawhidul uluhiyah. Imiyan in uluhiyah, hinangun mu in pardaakan sin Allah, karna' Allah. Balikan ku. Duun in mataud in kapalpak. Dayn pa panagnaan sambil bihaun. Okay. Unu in manga sample, balikan ku. Lindol. Awn sunug. Mas makusug pa in suwara sin amu in di' magsambahayang maglapal, "La ilaha illallah." Nag-ama in Allah laung niya, "La ilaha illallah." Biya' diin in kaligtas natu' ini. Ha? Malaingkan, di' magsambahayang. In meaning niya, nagkaagad sa rububiyah, Allah in napapanjari. Malaingkan, wala' nagkaagad sa in sumbahun lang atawa in hinangun lang pardaakan sin Allah tunggal karna' kaniya. Wala' nagkaagad. Di' kaniya makapasud sa Islam in magkaagad ka sa in napapanjari sa dunya Allah. Di' kaniya makapasud sa di'. Bukun pa kaw Muslim. Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud, ha. Hisiyu in nagpapanjari kaymu? Allah. Hisiyu in magrijiki kaymu? Allah. Hisiyu in magpatay? Allah. Di' kaw pa makasud sa Islam, sabi yadtu, di', di'. Makasud kaw sa Islam, apabila hinangun mu in daakan sin Allah. Karna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslim na kaw. Muslim na kaw, manga tuwan. Okay, ha? Natural na biya' ini, kamatauran sin pamilya. Allahu Akbar. Yadtu lagi ba, apabila awn manga musiba, bukun hadja maglapal, magkanduli pa. Tawagan niyu laung niya si ustad ka magkanduli kitaniyu laung niya magpakaun. Allahu Akbar. Nagkanduli. Malaingkan di' maglima waktu. Biya' da isab in situation. Laung niya biya' awn saytan sin bay ini. Tawaga pa laung niya si ustad manang ka pabasahun ta sa Qur'an ha lawm bay. Nagbasa na mamu yun, biya' ini kakaya sin Qur'an in amu ini, saytan yaun ha lawm bay, ikaw. Di' makaya sin Qur'an. Pasal ikaw di' magsambahayang. Allahu Akbar. Maskin katan Qur'an kabasahun imanan, di' maig in saytan pasal in saytan ikaw. Allahu Akbar. Biya' ini kaig sin saytan, in ama' di' magsambahayang, in asawa di' magsambahayang, in anak damikkiyan di' magsambahayang. Puru saytan. Ubus makaya sin Fatiha. Allahu Akbar. Ubus magkanduli laung niya kabiyaun, kiranaman namu' laung niya magpanaw-panaw malumdum, awn saytan. Unu, makakaya in pagduwaa di' manan sa mismu ikaw in saytan na nagparuam imaatun. Allahu Akbar. Ini praktikal, ha, tumtuma niyu tuud. Awn manga biya' na tindug. Allahu Akbar. Naglawag na mambu sa ustad, pasal awn kiyananaman niya kabi nagpanaw-panaw. Laung niya awn saytan. Allahu Akbar. Magkanduli kita laung niya magpabasa sa Qur'an. Para laung niya maig in saytan. Allahu Akbar. Biya' ini kaig sin saytan, mismu ikaw in saytan. Allahu Akbar. Medyo critical, ha. Allahu Akbar, ha. Ika number 3. Kailangan na i-check natu'. Kasupaya kitaniyu di' malawa' sa parsumpatan pa Allah. Pagmuhut-muhutan natu' in, kaingatan natu' in katan meaning sin, maana sin, pangan sin Allah. Hambuuk yan na parsababan matibay in iman mu. Laung mu, Allah! Kaingatan mu meaning sin Allah. Wayruun sugyudan, patut sugyudan tunggal Allah. Meaning sin Allah. Ar-Rahman, dimagpak in kaulung. Na tumtuma niyu pangan sin Allah duwa. Apabila in pangan sin Allah ka Jamal, unu in meaning sin Jamal, katan pangan sin Allah maulungun. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif, Ar-Razzaq. Katan manga pangan sin Allah maulungun, kailangan mag-connect kaw duun. Kumonect kaw. Ya? Katan-katan na isab pangan sin Allah, laung ta ini Jalal. Unu in meaning sin Jalal ini, makabuga'. Makabuga', pangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qawi. Makusug. Ha? Ar-Raqib. Siya in nag-atud kaymu. Na in hinang natu' sa pangan sin Allah katan makabuga', hinanga in sulang, sulang sin yan, pangan. Qawi! Makusug in Allah. Kailangan magpalama kaw. Magpakumbaba kaw. Mutakabbir. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya lang in patut ipag-ampu niya, in power niya. Ayaw kaw mag-ampu, pasal laung niyu sa Muslim, kumonek duun sa pangan sin Allah. Ampu, ayaw mag-ampu da isab aku. Di', katan-katan pangan sin Allah, in tawag kaniya Jalal. In meaning sin Jalal ini, makabuga'. In kailangan, in hinangun mu, sulangay niya. Hati niya kabaliktaran niya. Kaya, mutakabbir. In ayaw kaw mag-ampu, magpakumbaba kaw. Allahu Akbar. Yan na, in meaning niya. Yan in amu ini pangan sin Allah, in klasihan niya, 99, ay ini pahati niya kātu'niyu, duwa ka klase lang. Jamal, unu in meaning sin Jamal ini, katan-katan amu ini manga maulung, malunuk, mahanunut, connect kaw kaniya, connect kaw. Ar-Rahman, maulungun, connect kaw, unu in meaning sin connect kaw. Hinangay mahulung kaw sa manga miskinan. Kulungan mu. Allahu Akbar. Laung niya kumunik. Ha? Ini karuwa pa ngan sin Allah, Al-Jalal. Makabuga'. Zuntiqam. Masipit in Allah apabila mamanis. Na namanis na isab kaw, di' bukun biya' yadtu. Kawa' in kabaliktaran niya. Ayaw kaw mamanis, ayaw kaw manakit. Ha? Ayaw kaw manakit, ha? Pasal Allah lang in hati niya makakaus manakit. Yan na. Yan in pangan sin Allah, ikatu, ay, laung niya, tawhidul asma wa sifat. Kailangan tuud mabaya' kitaniyu sa mapagun in iman natu' pa Allah. Pagmuhut-muhutan natu', in kaingatan natu', in manga meaning sin pangan sin Allah. Bukun in meaning niya siyu in maka-recite sa pangan sin Allah makasuruga da. Di'. Bukun biya' hādtu in meaning sin hadith. Allah. In meaning sin hadith, siyu in maka-recite sa pangan sin Allah, ampa niya kaingatan in meaning, ampa siya nag-connect, makasuruga na. Makasuruga na, Allahu Akbar. In first sa pangan sin Allah, Allah. Unu in meaning niya? Wayruun patut sujudan tunggal in Allah. Sujud kaw. Sujud kaw. Amu yan laung niya nakahati sa meaning sin Allah. Umikan, la ilaha illallah, di' magsambahayang. Abnormal. Apang hati niya ha pangan sin Allah. Kaingatan niya in naglapal sa la ilaha illallah, wayruun patut sujudan tunggal in Allah. Di' magsujud, dupang. Amu laung di' magpakikaputing. Pagka na mataud-taud na nag-claim sa Islam, putingan. Allahu Akbar. Awn manga problema, makusug tuud, la ilaha illallah. Iban di' magsambahayang. Mayta' yadtu? Sabab sin, way pangirab niya sa meaning sin la ilaha illallah. Ignorante. In panghati niya in makaya sin amu ini paglapal lang. Di', di', di'. Hangkan na laung sin manga ulama, in rizki di' makaya sin du'a. Di'. In rizki, ha, di' makakaya du'a. Ya Allah, at dihili aku sa rizki, ya Allah. Yan naman naglilingkud. Makakaya du'a, di'. In makakaya sa rizki, action. Action kaw, Allah. Paghibal kaw. Amu yadtu in makakaya sa rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' in hibutang sin Allah rizki sa irihil niya ha magdu'a. Do'. Malaingkan irihil niya sa mag-action. Naghinang. Tumtuman niyu, ha? Wala' niya inirihil sa magpangarap. Kabayaan ku ba laung niya, makaasawa aku, makaanak aku sa tulu. Ya Rabbana, dihili aku sa asawa iban anak tulu. Way na. Nangandul na sa du'a. Way na nangasawa. Unu yadtu, kaunun sin akal tirihilan sin Allah sa anak, in way asawa. Biya' hadtu ra isab in parkala' niya. Di' kaunun sin akal ta, in dihilan ka sin Allah sa rizki, wala' kaw nag-action. Di' kaunun sin akal ta, in irihil sin Allah kaymu rizki, way hinang. Allahu Akbar. In dunya ini, tumtuma niyu. Bunnal in katan-katan giyantan na sin Allah. Akida natu' yan, ha? In katan-katan giyantan na sin Allah, rizki mu, kamatay mu, life mu, katan-katan giyantan na sin Allah. Naubus na yan. Malaingkan di' mu makaway giyantan sin Allah, o di' mu hinangun in sabab. Pasal in dunya ini, tumtuma niyu, ha, in dunya ini, in parkala' sin dunya sabab lang kaymu. Okay, okay, ha? Unu in manga dalil? Si Musa dagat. Yan si Pir'aun siya? Teko. Laung niya, laung sin manga tau niya, maubus na kitaniyu matay. Laung sin Pir'aun, kalla. Di', tabangan kitaniyu sin Allah. Makauntas kitaniyu. Unu laung sin Allah, Musa, in batuta mu yan, ilubak mu lang sa dagat. Aku na in bahala'. Kaunun sin akal mu in makakaya makapagkuha sa dagat in batuta? Ha? Kaunun sin akal natu' in batuta ilubak sa dagat, masipag in dagat? Malaingkan laung sin Allah, Musa, sabab lang kaymu, ilubak mu lang, aku na in bahala'. Allahu Akbar. Kaya sin Allah sa maskin di' makalubak. Masipak in da, kaya niya. إذا أراد شيئا أن يقول له كن, kaya niya. Malaingkan in dunya asal ini butang sin Allah, in hinang kamu na ha sabab. In ulama, naulama magtuy. Naulama hadja naglingkud sa bay natug. Diri. Nagmuhut-muhut nag-iskul. Pila tahun di' makatug, di' makakaun sa marayaw. Supaya hadja makawa' niya in ilmu' sin Allah. Hinang niya in sabab. Yan na, tumtuma niyu, ha. Yan in subay igun natu', in akida natu', in katantan, naubus na sin Allah. Ubus na. Maglingkud lang. Ka-abnormal itu panghati sa sukud di. Bunnal in katantan, naubus na sin Allah. In sukud mu. Malaingkan kailangan pa in tarbahu pasal way ka nakaingat sa sukud mu. Way kitaniyu nakaingat sa sukud natu', unu ba, mataud in sin natu', tiyu'-tiyu' in sin natu', magsambahayang kitaniyu, di' magsambahayang. Way kitaniyu nakahati sa unu in inibutang sin Allah. Ha? Na in katu' hadja, in laung sin Rasul, اعملوا. Tarbahu lang laung sin Rasul. Ayaw kamu mangandul sa sukud, tarbahu lang. Pasal mayta' yadtu laung sin Rasul, ayaw mangandul. Way ka nakahati unu in sukud sin Allah kaymu. Unu yan, tarbahu lang laung sin Rasul. Sambahayang kamu, parayawan niyu addat niyu, parayawan niyu in paghati niyu ha agama Islam, supaya niyu makawa' in parsababan a makasurga' kamu. Ya. Na apabila mahinang mu yadtu, na amu yadtu nakasukud kaymu in makasurga' kaw. Pasal nahinang mu in sabab. Tumtuma niyu, ha. Nahinang natu' in sabab. Malaingkan, di' na isab makanjari kitaniyu mangandul sa sabab. Maluwag in history sin tawhid. Di' makanjari mangandul sa sabab. Mayan nakasambahayang na aku, marayaw in pangadatan ku, sure, makasurga' aku. Nangandul sa sabab. Di' pwede mangandul ka sa sabab. Ya. In pangandulan mu, basta ba hinang mu in sabab, in mag-ipik in sabab yaun, dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mag-ipik ka. Apabila ririhilun sin Allah sa epekto in sabab, wayruun pus niya. Wayruun pus niya. Hangkan na in pag-ubat, na kailangan apabila kitaniyu mag-ubat, na kailangan na di' maig sa pangatayan natu' in tungkasulag. Apabila malawa' in tungkasulag, mushrik. Mushrik. One. Kailangan sa ubat halal. Jadi number one. Pasal wala' hinang sin Allah in ubat haram, wala'. Wala'. Unu yadtu? Na, awn karungugan natu', laung niya in bukug sin matambuk yaun makaubat. Makaubat laung niya sa cancer. Na namina, bahala na laung niya haram, importante maig in cancer ku. Wala' hinang sin Allah in ubat haram. Gam kaganapan in sakit mu yan. Pasal in hinang sin Allah ubat halal. Yan na, tumtuma niyu, ha. Number one, di' pwede kitaniyu mag-ubat sa ini bawal. Unu in manga sample niya? Na hinglaw. Allahu Akbar. In anak mu atawa ikaw hinglaw, di' na maig, pila bulan. Na laung mu ini, ubatan laung niya sa mag-jin. Pasal amu yadtu bichara sin maas yaun, di' kuwan laung niya nakarugtu' sa jin. Yan na in maas-maas ini manan. Oh, biya' kati na siyuran sin jin. In ubat mu yaun shirk. Allahu Akbar. Di' makaig sa sakit yan pasal haram. Tumtuma niyu tuud. Ha? Na hinglaw na laung niya, kailangan laung niya sumbayan sa manuk puti'. Nadami pa tuud in manuk miyatay. Sin katulibagbag mu. Allahu Akbar. Ha? Tumtuma niyu, ha? Kasambil bihaun, pasal sin katugas sin uu, awn baru makita' natu', labi-labi da di sa manga Maguindanaon, amu ini, apabila awn manga nasasakit sa manga anak nila, magbuhaya-buhaya. Ingatan niyu magbuhaya-buhaya. Magluto sa manga pagkaun yaun, pula. Pagluto nila sa kakaldero, luwagun nila, hinangun nila biya' buwaya. Hinangan sa uu, baran, siki-siki. Ha? Ampa nila dahun madtu pa tubig. Laung niya buwaya-buwaya. Maig kunu' in sakit sin pamilya nila. Allahu Akbar. Hangkan yadtu nagbuwaya-buwaya kita' ku sa Facebook. Pagbutang sa yadtu, pag-anu nila sa buwaya-buwaya, gimuwa' in buwaya, dimagad nila katan. Allahu Akbar. Wala' hinang sin Allah ini yadtu ubat. Makaubat in buwaya. Allahu Akbar. O, makiarungugan natu' na hinang maya buwaya duktur. Wala'. Yan in bayta' sin Rasulullah, number one, apa malabay, ubatan ka sin Allah, ubat kaw sa halal. Tu. Tu. Ayaw ka tuud mangniyat sa in ubat yaun in magpaig sa sakit. Ayaw, ayaw, ayaw. Sabab lang yan. Okay? Pasal mataud katu'taniyu maya, kimusug aku. Pasal laung niya, nagresita kaku' hi doktor laung niya. Doktor laung niya, pinakamaingat. Unu laung niya ini resita niya kaku'? Ubat laung niya branded. Nakaminsan aku hadja nag-inum laung niya, nakabugit in sakit. Allahu Akbar. Nagkangingi kaw. Mayta' yadtu, hinangan mu power in ubat. In akida natu', bukun in ubat makaig sa sakit. In makaig sa sakit, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan hinang niya hadja manga ubat yaun. Okay? Three. Maskin unu in ingat atawa ka-branded atawa kahalga' sin ubat, di' magsilbi. Di' magsilbi. Ya sa tabiya', narihilan sin Allah sa kabarakat. Tumtuman niya. Ya sa tabiya' na pambarakatun sin Allah in ubat yaun. Maskin unu in ka-branded kahalga', umikaigan sin Allah sa kabarakat, wayruun function, di' magtalab. Ya. Pasal aturan niyu ba, in manga taga sakit, aduna in agyal, amuna ini, apin na dumatung in agyal niya. Maskin unu in kabrayt sin doktor, lawaun sin Allah in amu ini epekto sin manga ubat yaun la. Wayruun epekto niya. Pasal dimatung na in agyal. Hangkan na laung sin Rasulullah, كل داء دواء. Katan-katan sakit sa dunya, hihinangan ku laung sin Allah sa ubat. Amura kuman nakaingat in nakaingat, wala' nakaingat in wala' nakaingat, إلا الهرم. Amu hadja laung sin Allah way ku hinangan sa ubat kamatay. Wayruun ubat niya hikamatay, wala'. Allahu Akbar. Unu in akida natu' duun? Bawal na isab pamungun natu' ka shirk. Unu ra hadja sa hospital laung niya, si kuwan niya, laung niya sambil bihaun buhi'. Dihilan niya ini isab manan kabarakat sin Davao Doktor atawa San Pedro. Yan laung niya, nara hadja laung niya kabi sa doktor sambil bihaun buhi'. Di' pa kami ate naman. Di' matay in tau, tumtuma niyu, in akida natu'. Di' mugtu' in napas sin tau sampay di' pa dumatung in agyal. Di'. Timbakun mu duun, pagikan mu sa tangki, di' matay, di', di', di'. Ya sa tabiya', umikari matung na in agyal ka maskin pintik lang matay kaw. Atawa suntuk, matay na kaw. Pasal dimatung na in agyal. Yan in manga kataw-taymanghuran na. Hangkan na wayruun pinaka number one a ilmu' sa dunya, ya tabiya' na ilmu' tawhid. Ilmu' a connection pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu' a manga connection sa hukuman. In tawag duun, fardu kifaya. Apabila awn na nakahati katu'taniyu hambuuk duwa, okay na. Di' na kitaniyu asubuhun sin mayta' kamu nakahati sa hukuman. Di', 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 di'. Ugaid umika in tungud pa tawhid pa Allah, individual. فاعلم. Hangkan in grammar sin Allah, فاعلم, individual. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Individual, kada isa katu'taniyu. Bana, asawa, anak, magmuhut-muhut sa kaingat niya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pwede pangandup, kada isa katu'taniyu. Na amu ini problema. Kay in kamatauran sin pamilya, di' makaingat sa tawhid. Maingat mamasa sa Qur'an, mamasa Qur'an. Malaingkan tawhid wala'. Di', wayruun, wayruun, wayruun. Ya. Yan. manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Biya' way na oras natu' yan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, sunud simana, in i-continue natu' in tafsir natu' ini, subay sin kabii, nakawa' natu' last kabii, in dunya, hinang sin Allah ha dunya, in marayaw iban mangi'. Wayruun pirmaminti ha life natu' sa dunya parasahan, wala'. Parasahan, sibit parasahan. Mayta' biya' yadtu laung sin Allah, ونبلوكم بالشر والخير. Mayta' ini biya' yadtu laung sin Allah, supaya ku makita' in siyu in mapagun in kajabar niya. In siyu in mapagun in kaingat niya magsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In meaning niya laung sin manga ulama, in shortcut sin agama natu', duwa. Duwa lang. Giyanapan sin manga ulama sa hambuuk. Apabila mahinang mu in tulu, masannyang na in life mu sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Kiyabatukan mu in surga' sa dunya, iban surga' sa akhirat. Tulu lang, unu yadtu? Maingat kaw magsukur pa Allah. Two, maingat kaw magsabar pa Allah. Three, maingat kaw magpangayu' kamaapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulu yan ka mapag-amal mu, surga' na kaw. Surga' na kaw. Maingat kaw magsukur. Pasal mataud in ni'mat sin Allah kaymu. Maingat kaw magsukur pa. Bukun na jame, sukur pa Allah. Di', di', di'. In meaning sin sukur ini, in ini dihil sin Allah kaymu ni'mat, gamitun mu sa kabayaan niya. Laung niya sukur. Ika-number two, sabar. Unu in meaning sin sabar? Di' kaw makapikil sa mangi'. Bang ikaw way walang-wala, laung manguldap kita atawa manglaung kita. Ala di', di'. Bukun kaw nakasabar. Allahu Akbar. Kaya, ikatulu, unlimited in pagpangayu' mu sa istighfar pa Allah. Mayta' yadtu? Wayruun perfect katu'taniyu. Katan kitaniyu taga dusa. Na apabila mahinang mu in tū yan di ha dunya, barasukur, barasabar, unlimited in pagpangayu' niya sa astaghfirullah, astaghfirullah. Ampuna aku ya Allah. Surga' na aku sa dunya. Surga' na aku sa dunya. Amu ini shortcut sin agama natu'. Amu ini shortcut niya. Okay, ha? Surga' na kaw. Allahu Akbar. Amu hadja katu'taniyu, apabila makakawa' sa ni'mat sin Allah, makalupa. Sambil pagsambahayang kalupahan niya. Kumangi' na in parasumpatan niya ha taymanghud niya. Pasal sin. Na, way ka nakapagsukur. Libutun natu' in agama natu', hangka Qur'an, tū lang yan in shortcut niya. Maingat kaw magsabar. Mayta' yadtu? Ay, prepare ku ka pasal in dunya ini, bukun na siya parasahan. Bukun siya parasahan. Ika-number two, maingat kaw magsukur pa Allah. Mayta' yadtu? Pasal mas mabanus in ni'mat sin Allah kaymu kaysa mangi' paratung niya kaymu. Mas mataud in ni'mat sin Allah kaymu, maskin bilangun, di' makaatu in amu ini di' mu kabayaan. Three, unlimited in pagpamung mu sa astaghfirullah, bukun na duun sa puas sambahayang, di'. Unlimited, duun ka sa panawan mu, duun ka sa negosyo mu, duun ka sa hinang mu, kailangan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mayta' yadtu? Ampunun ka sin Allah. Pasal in Iblis, nagkuwan siya. Unu ba yan? In tau sin Tausug yan. Biya' nagkampu siya. Katan-katan laung niya tupu ni Adam, Allah, dahun ku pa naraka'. Laung sin Allah, biya' rin, laung niya, tambakan ku sa dusa. Tambakan ku sa dusa, laung sin Iblis. Na laung sin Allah, sapahan ku sa kataas ku. Basta karugukan ku pa sa simud sin manga ipun ku, astaghfirullah, ampunun ku sila. Saytan, janji ku sa manga ipun ku. Basta karugukan ku pa sa simud nila, in astaghfirullah, maskin nahipus in dunya in dusa nila, ampunun ku. Allahu Akbar. Ha? Yan agreement laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na di' kitaniyu laulun magbayta', astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Duun kitaniyu ha guwa', ha lawm masjid, sa paghinangan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Meaning niya, Ya Allah, ampuna aku, ampuna aku. Ya, yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, dimatung in oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.